السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حومين، formation جديدة ان شاء الله اللي غتكون هي l'UML. Donc ما تخافوش، راه مازال غادي نكمل les autres formations، mais كنحاول نبدا نعطي la base و à chaque fois نزيد واحد la formation ونبدا en parallèle، نزيد هنا ونزيد هنا، donc باش نحاول نعمم جميع les cours ان شاء الله، bien le plus important. Donc ان شاء الله اليوم غنحاولوا نشوفوا l'UML. Donc هاد l'UML راه واحد ou bien نقدروا نسميوه langage، هو ماشي un langage mais المهم مهم بزاف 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 في la conception ديال le projet. Donc باش نقرب لكم الواقع اكثر ديال l'UML، l'UML كنحتاجوه ملي كنبغيو نديرو la conception. Donc كتقول لي شنو هي la conception؟ غنقول لك حنا بغينا نبنيو واحد ال bâtiment، ياك؟ هذيك ال bâtiment ضروري كيجي واحد l'architecte كيقول لك شوف، راه خاصنا نديرو لها واحد l'architecture. هذيك l'architecture تقريبا شحال فيها ديال ال schéma، شحال فيها ديال ال plan ديال هي ال schéma، شحال خاصنا من ياجوره، شحال خاصنا ديال الحديد. Donc كيعطيك واحد كي simuler لك داكشي وكيعطيك واحد ال conception من هنا لقدام، اش غدير مثلا في هاد ال bâtiment، اش غيكون فيها هنا، اش غدير مثلا هاد la chambre، اش غنديرو هنا. Donc بحال كيحاول يرسمها ليك قبل ما تخرج للواقع، كيحاول ي traiter ها ليك. Donc هذاك هو l'UML. L'UML كندويو في ال côté informatique وكندويو plus، ما تقدرش تكون في ال côté informatique، نقدروا نديروها في ال conception par exemple ديال la création، bien ديال المونتاج ديال les automobiles، ديال بزاف د الحوايج، ديال un produit، la fabrication ديال un produit. Donc حنا غنخدموا بها ملي كنبغيو ن créer يو واحد le projet ou bien واحد l'application، كنخدموا بهاد l'UML. L'UML حاليا كاين l'UML 2، mais ديالو des versions وديالو des améliorations. المهم حنا غنحاولوا نقراو standard. Donc l'UML، قبل ما نكمل هاد la formation خاصكم تعرفوا des rappels. اشنو خاصكم تعرفوا؟ خاص يكون عندكم واحد الدراية مسبقة ب les objets، خاصكم تكونوا قريتوا شوية les classes، donc شوية قريتوا les orientés objets. Donc ان شاء الله تي غنحاول ندير formation، mais ما تخلعوش، غنشرح لكم اشنو هما les objets. Les objets هو واحد l'instanciation ديال واحد la classe. Donc اشنا هي classe؟ ويلي، حنا ما فهمناش objet وغتزيدنا ب classe. Donc la classe en général كن stocker فيها واحد l'ensemble ديال les entités et les méthodes. ويلي، ما فهمتو والو. شوف اخويا ولا شوف اختي، donc خدمتو ب les structures في langage C. Donc la classe هي واحد structure avancée. كيفاش structure avancée؟ Donc ما بقاتش كتحتوي لنا غير على les attributs ou bien les variables، ولات كتحتوي لنا حتى على les méthodes. Donc avant في la programmation statique كان الا بغيت نعيط على واحد la méthode ou bien واحد la fonction كندوز ليها les paramètres، كندوز ليها l'objet. Donc في l'orienté objet كتقول لك لا، كل objet غيكونوا عنده ses propres fonctions ou bien ses propres méthodes. Donc voilà l'objet. L'objet واحد l'instanciation ou bien واحد l'entité du monde réel. كنقدروا نديروا هاد l'objet، يعني كنقدروا ن définir وها في le monde réel. Par exemple l'objet، par exemple personne. Personne في le monde réel كنقدروا نعطيوكم une entité، par exemple فيه le nom، le prénom، etc. Donc objet personne est une classe. Les objets، par exemple Ahmed، Mohamed، ce sont des objets. Ce sont des objets، يعني ce sont des instanciations ديال واحد le modèle اللي كيتسمى la classe. كنتمنى انها تكون بانت. L'encapsulation. Donc l'orienté objet جاتنا بواحد المفهوم ou bien ثلاثة المفاهيم ضروري خاصنا نفهموهم. Le premier هو les classes، la notion ديال les classes شرحتهم. جاتنا عاوتاني ب l'encapsulation وجاتنا بال polymorphisme، ou bien هو l'héritage ولكن polymorphisme غنوصلوا ليه تا ان شاء الله. L'encapsulation، ملي كندوي على les capsules، les capsules كيكونوا encapsulées بواحد الغشاء. Donc انا les données ديالي se sont encapsulées باياش؟ بواحد la classe. Donc ما كنتعاملش انا ب les objets نيشان، ولكن كنتعامل مع la classe، هي اللي كتعطيني les variables et les méthodes. Donc هذه كتسمى l'encapsulation. L'encapsulation بحال واحد الغشاء درتو على واحد، نحاول نشرح لكم، بحال واحد العاجل درتو على واحد l'ensemble ديال les objets ديالي وما نخليكش accéder ليهم directement. نتمنى انها تكون بانت. بحال البواطه ديال الدواء، البواطه ديال الدواء est un objet. الا بغيت ناخذ الفانيده خاصني تنحل البواطه ديال الدواء عاد باش ناخذ الفانيده، ما يمكنش ليا ناخذها نيشان. Donc كنتمنى انها تكون بانت. كاينه l'abstraction. هنا l'abstraction خاصكم ou bien غنحاول نشرحها بال côté Java حيت هي كتبان كثر le côté Java. ملي كندوي على les abstraits ou bien les classes abstraites. هي واحد ال déclaration اللي ما كنقيسش فيها les variables et les méthodes، كندير comme le cas ديال les fichiers header في C. Donc كنحاول نغولي les fichiers header في C كت identifier فقط les caractéristiques ديال l'entité، ما كتبقاش تخدم بهم، ما كتبقاش تجيري فيهم، ولكن il suffit انك كدير déclaration، par exemple déclaration ديال les variables، les méthodes، ولكن ما كديفينيهمش. باش ديفينيهم خاصك une autre classe تما فين كديفينيهم. Donc c'est ça la notion ديال l'abstraction. L'héritage راه باين هو الارث، l'héritage هو الارث. Par exemple عندنا واحد la classe كت hériter من واحد la classe، par exemple عندنا classe fille كت hériter من classe mère، ال mère هي الاولى وكاينه fille. Donc كنقولوا ان fille قبل ما تكون fille راها كان راه هي mère. هذه هي la notion ديال l'héritage. و la notion ديال l'héritage كتجيب واحد la notion ديال l'enrichissement ديال les variables. Par exemple انا كنورث من الاب ديالي. في la notion ديال la programmation كتقول لك ان l'héritage يعني كنورث كاع الصفات اللي كاين عند الاب ديالي، كاع الصفات اللي كاين عند الوالد، وعادي باش كيتزادوا شي صفات عندي انا spécifiques ليا انا. Donc انا عندي صفات اكثر من الاب ديالي، حيت الاب ديالي خديت الصفات ديالو هو، وعادي باش تزادوا عندي انا des حوايج اخرين. المهم انا عاود لما قلت انا عندي صفات اكثر من الاب ديالي. غنحاول نشرح لكم في côté informatique. Maintenant عندنا واحد la personne، chaque personne كيكون عنده واحد le nom، le prénom، adresse، المهم CIN et cetera. غنديكلاري واحد étudiant، étudiant راه personne، étudiant راه personne ماشي animal، راه personne. Professeur est un personne. Donc l'étudiant راه personne وزيدين عليه حوايج اخرين. كيفاش؟ Le niveau يزيد عنده le code apogée et cetera. Le professeur تا هو كيورث من personne، يزيد عنده le matricule، يزيد عنده le salaire، فهمتوا؟ Donc هو راه personne كيورث جميع les variables ou bien les méthodes ديال la classe mère، وكيتزادو عنده حوايج اخرين. C'est ça l'héritage. Alors dernière c'est la polymorphisme. La polymorphisme غنحاول نشرحها حتى هي بال côté ديال Java. هي المهم راه général، ولكن باش تفهموا باش ندير واحد liaison ما بين les formations ديال Java حيت غنحاول نحتاجها و les notions ديال l'UML. راه ال polymorphisme en général راه هو une forme particulière ou bien l'héritage اللي هو forme particulière ديال ال polymorphisme. Donc ال polymorphisme كندويو عليه ملي كنحاولوا نعطيو des données ou bien واحد ال méthode نفس le nom، نفس le nom، وكنحاول ندير ليها la redéfinition في la classe mère. Par exemple عندي انا classe A هي la classe mère، و la classe B كت hériter من la classe mère. Donc عندي déclaration ديال واحد la fonction كاينه في la classe mère، ونفسها عندي في la classe fille. نحاول نعطيكم شي exemple concret. Par exemple oh là là، المهم عندي واحد la classe A عنده langage اللي كيدوي به، donc est un personne، وعنده for example عندي A عنده parler غنديروه كي parler arabe. B حتى هي عندها la fonction parler، ولكن غنقولو parle français. Donc انا ملي غندير la déclaration ديال A و B، ملي غندير A point، واخا كندير B كت hériter من A، ولكن ملي غندير B point parler غتعطيني français، وملي غندير A point parler غتعطيني arabe. علاش؟ حيت انا اوبليجيت فورسيت على هذيك la fonction parler في ال méthode في la classe B انها تغوديفينا. يعني اشنا هو؟ يعني غتاخد واحد le traitement جديد. هذه هي ال polymorphisme. واخا عندهم le même nom، ولكن كل وحده عندها ال fonctionnalité ديالها خاصه. C'est une possibilité de recourir à la même expression pour dénoter différentes opérations. C'est ça la notion ديال polymorphisme. كنتمنى انكم الا ما فهمتوش تكومونتيو ولا تصيفطوا لي un message، غنعاود نشرح نعاود نشرح نعاود نشرح، ما عنديش مشكل. المهم تفهموا وما تنساونيش بالدعاء. ان شاء الله في الحلقه الجايه ou bien في ال tuto الجاي غنحاولوا نشوفوا le diagramme de classe. في هاد la formation en général غنحاول نركز على les diagrammes les plus importants, ce sont le use case, le diagramme de cas d'utilisation, le diagramme de classe, le diagramme de séquence, le diagramme d'activité, et voilà. المهم غنحاول نزيد des autres، mais هادو كيكونوا هما المهمين بزاف. الا شديتي هاد الثلاثه راه ماشي suffisant، mais المهم هما اللي كنخدموا بهم بزاف. خصوصا ال diagramme de classe، séquence، ال use case. ان شاء الله غنحاول نتفرع عليهم ان شاء الله ونعطيهم الوقت الكافي ديالهم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.